A nyintana portion kano doyil nyɛla balimbo. Oh, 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 oh. A nya ni ʒiya ŋɔ maa, a zuɣu ka n ʒiya maa. Ka a ba mini o paɣa maa ka bɛ ku niŋ ma biɛrim hali bee a bi mi a ni niŋ shɛm n-kar o. A ku yim ti yuli m ma ni baŋ ni yɛn niŋ shɛm kara. M mabihi n-nyɛ ba, bɛ bi diɛmdi taba. A ku tooi ŋme n-vuɣi yino nyini ka bɛ vuɣi yino maa gari. Naawuni maa bi yɛli a mo ka ka di noli ka a ti saɣisi ma. A mo ka labiti luɣi doli ka bi kpaɣisi kpaɣisi a mo ka n kpaɣisi ŋa je. N ku ʒiri ka piri yaa dam alikota nim maa zuɣu. N ti ku birigi bombu kpalansi maa bahi na. Di daa paai kom ni sɔŋ. Birigi bombu kpalaŋ bahi na ka n yi n yiɣi ti pari bombu kpalaŋ maa zuɣu n zaŋ n nuu na n na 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 n na gbi bombu. A yaa paɣa ŋɔ n ʒe kpɛŋɔ maa din nyɛ India tiŋa bɛ di yɛn booni o Rangrasiya. A yaa paɣa ti a kpuɣi tɛb tɛb ka n niŋ o maa. A bilichiisi pɔra, ka daa so yi ku bi yɛli ni a niŋdi dagu shɛli maa di bi viɛla, nyini mi ni di bi viɛla. Hal ka ti malila yaa n-tahiri Dagbaŋ zaa kootu ni. Shɛŋa mɛliya a yi zabiri di kpɛrimi, so di zabiri kpaŋsi kpaŋsi ya. Nyɛ bia kam chanimi ni o suuna. A mali ti mali paɣaba ayi, yi bi Ti position ya. Ti position. Nasa be kootu maa puuni ka ka paɣaba ti ti ŋmɛ kuɣa. Pirim biɛha pɔi ka bɛ ku kara ka zaŋ ka n kpahi jɔrim pa ka ŋmɛ ba n ku ŋmɛ bi saha ti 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 pili tiŋa. Nyin chɛ ka yuli viidi. Man ka ku yaa niŋdi ni maa. Ku ii mali tini sa tahiri maa ti bɛ saɣali. A few moments later. Bueno, bueno. Din wato ba ni yɛn sɔŋ shɛm yaa a yi kuli nyin dam brush paste biɛɣu la ka a sɔ a nyina maa a ni yɛli maa a ku tuhila bindi niŋ n nyina. Domi ti zaa mimi ka a noli ŋɔ waɣimi ka tom bara ka di yi ku yaari ŋmanila nyɛbigu noli ka ti zaa mili. Kpansi kpansi 5 and 6.